En ég held ég sem hún búin að segja þér oft að ég vil mjólk með mínum kleinuhringi. Ég hort! Nú. Ef hann fer ekki að koma með þessa mjólk, þá þurfum við að aflífa hann, faðir sæll. Það er rétt, svona sæll. Ég heyrði ykkur tala saman. Takk að mér. Og lítið. Ef verður eitthvað fyrir vonbreiðan aftur, þá veistu hvað gerist. Vil ég ætla að fara á næsta bæ? Engar ásakanir. Út með þig. Ég mun finna þig, Helgi prins. Ég mun finna þig, Helgi prins. Heyrðurðu þetta, faðir? Það er eins og sé einhver að æpa fyrir utan kastala okkar. Já. Það getur nú bara verið þín tilvonandi kona. Komið þú inn! Þær voru þar einu sem komst lífs af! Eru þið alvöru prinsessur? Já. Sannið þetta. Stendur þeim fætið og opið hringi. Með þeir allt í eyrun. Hringi. Já, já, þá erum til að koma mikið. Sópið nú. Funduð þið fyrir einhverju óvinni lögu? Nei. Já, ég fannst með einhverjum tveim baunum með eitthvað. Já, það er merkilegt. Hún er svo rétta. Mikið rétt. Helgi prins, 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 Helgi prins,